I fear that this time might be the last time I survive. This time I might not make it. This time I won't get to heal. I won't live to see another day. And as I fear, I don't fear for me. 'Cause me, I really wish this will end. Then I will stop hurting. Then I will stop feeling. Because dying might be better than living like this. Vyolans domestik i en akt ki en dimoun i fer en pouvwar, en kontrol, i kapab bann menas, bann keksoz vyolans ki anmenn serten lafreyer lo en lot dimoun, e sa dimoun i pa santi, kot i pa santi li an sekirite. I annan son bout fizik parey nou'n dir, apre i annan son bout verbal kot nou zis ensilte, nou zoure, nou annan osi financial, kot larzan pe ganny pran, pe ganny abize larzan, e nou osi annan kontrol. Kot i kontrol sa dimoun, i dir li kot i pou ale, ki pou fer, kantite manze i pou manze, keler i pou bennyen. Sa osi form par domestic violence. I pa toultan bate. Mon rapel tre byen, sa premye kalot ki mon ti gannyen, ti vin par en kalot premye. OK. Apre ler ou konnen, ou madanm, ou mazin ou fanmir, ou dir ou pe ale. Apre i a vini, i a demann ou pardon, i a sanze, lot, lot. Parler, mon pa konnen. Mon krwar i son mood ki ladan. Parler, si mon vini, mon demann kekfwa en senp keksoz, li pour li pran mal, li pran negativ, la ou pou gannyen la. Koudpwen, kalot, koudpye, rakor, kas plere, name it. Pour li sa ki i trouve, ziska ler i a satisfe. Zistwar lavi Thérèse ki pa son vre non. I pe rakont lavi avek son premye mari. Thérèse in demann nou pour servi zis son lavwa pour li kasyet son lidantite e protez son bann zanfan. Nou'n rod en aktres pour montre sa zistwar. Thérèse i dir ki in ariv en staz dan son lavi kot i pa vreman anvi koz lo sa ki in pas ladan. Me i pe fer sa pour ed lezot dimoun ki kapab vwar zot dan sa menm sitiasyon. I pa en keksoz ki sa viktim i kontan koz lo la. Pour ler ou pe eksperyans li, li menm, ou santi ou anvlope dan en fernwar. Ou tant pour reste dan ou prop lemonn. Ou pa anvi ni zanmi, ni vwar personn, fer fas avek ou solitid. I pa en leksperyans ki fasil ditou. Sa bann letan ou'n kit lakour paran, ou lwen avek ou fanmir, ou napa personn. Mwan kot mwan mon ti ete ti napa vwazen actually. Kan ou pou kriye, napa personn ki pe tann ou. Ou plere, napa personn ki pe vwar ou. Mon ti war tou keksoz in fini. Thérèse ti pler devan son bann zanfan, ki zot osi zot pe plere letan sa sitiasyon pe deroule. Zot anvi ed zot manman, me vi ki zot ankor pti, zot pa kapab fer li. Premye kou, vyolans i toultan pe deroul dan lakour, dan kasyet, dan fermen. Ariv en staz ki vyolans pe konmans deroul dan semen. Kanmenm dan semen, i ti konmans bat mwan, i ti konmans tonm dan zorey fanmir. La ki mon fanmir ti konmans konnen ki mon ti pe fer fas avek. Fanmir Thérèse ti ankoler. Zot ti menm ensiste ki Thérèse i sorti dan sa relasyon, sirtou le komansman, lefet ki sa letan i ti menm napa zanfan. Me Thérèse ti prefere pour reste plito ki retourn kot son paran. Sa ti fer son fanmir ankoler. Zot ti deside pour les Thérèse viv son lavi mannyer i anvi. Thérèse ti menm deside pour fer zanfan avek son agreser, an krwayan ki keksoz ava sanze. I drol ou fason panse ler ou dan sa sitiasyon. Ke i annan dimoun kekfwa pou dir, be gete sa dimoun pe eksperyans vyolans, i pe sibir tousala, selman i ale i fer zanfan. Fodre ou ladan pour konpran ki mannyer keksoz i ete. Parler ou dir kekfwa ler zanfan i a vini, i a sanz keksoz. Kekfwa sa lanmour ava vini. Be aktyelman kanmenm zanfan i vini. Mwan dan mon ka pour mwan, i pa ti le ka. Koudpye, kalot, menm, wi, menm ou war ou pe ganny baba avan ler. Sa bate ti kontinyen menm letan i ti ansent. Baba pa ankor ler pour ne, baba pe ne akoz bann douler, bann move leksperyans. I annan konmsi ki pa gou pour koz lo la. Thérèse ti annan son sertifika neseser pour li kapab ganny en travay. I dekrir son lekor konman en dimoun ki ti serye dan son travay. Mwan, dan mon ka, mon pa ti kapab ganny en travay. Ou ganny en travay ozordi, en semenn apre, ou pa pe kapab ale, ou figir in anfle, figir in ble, ou bezwen kite, ou bezwen arete, ou pa pe kapab ale travay. Ok? Bon, byen, ler ou travay, ler ou pe mank de trwa fwa travay koumsa, ou pou ganny terminate. Ou ale, ou sanz landrwa, ou sanz landrwa, ou konnen ou zanfan, sirtou ler ou dan vyolans, ou pa pe ganny income ou konman en madanm. Ou pe depan lo li, be ler ou konnen ou pa pe ganny sa income, ou bezwen ale al rod en travay. Me malerezman, ler ou al rod en travay, ou pe travay en pli kantite letan en mwan ou pou end up dan travay. End up dan travay, ler mon figir ble, ou pa pou ale. Thérèse ti siport tou sa bate ek maltrete an silans, menm si son figir parfwa ti rakont en lot zistwar. Mon dan travay, depi mon antre dan travay, ou pa pou zanmen dir si mon pe eksperyans problenm dan lakour. Anmenmtan, mon ti kontan pour travay, akoz sel moman ki mon ti vwar mwan pe kapab get away from sa lakour. Thérèse ti konmans mazin lo son sitiasyon pli serye, sirtou letan son bann zanfan ti konmans al lekol. I ti vwar li, li tousel kot lakaz. I mazin dan li menm ki petet bate ava vin plis la ki zanfan pa la. Si ou pa pe war dimoun pe ganny bate, sa zonm pe ganny bate, pa pou konnen ou. Dan mon ka, mon ti reste an silans, mon ti pe soufer an silans, mwan. Bezwen bokou determinasyon, bokou kouraz, me mon ti bezwen fer li, mon ti napa en swa. Akoz mon ti dir mon zanfan pa ti pou vwar mwan. Zot ti pou grandi, zot ti pou napa en manman. Ozordi, Thérèse pe viv dan en lot relasyon kot i dir i erez. I pe osi travay avek en group ki parfwa bann manm i vwar zot dan menm sitiasyon ki Thérèse. Mwan, actually, mon pa ti ganny ed personn pour mon sorti dan vyolans. Mon ti pran dan mwan menm, ok? Bokou pli tar, ler mon'n vini, mon'n dan en lot relasyon, ti annan en progranm ki ti pe fer, e mon ti vini, mon dir, why not, mon pou vin devan. Akoz mon bi se ki mon mazin mwan dan sa letan ki mon ti dan sa teneb. Mon konnen i annan la, actually la, ki nou pe koze la, ki ankor dan sa sitiasyon. Plizoumwen, ou pa pou konnen si en dimoun, si ou pa pe war dimoun pe ganny bate, sa zonm pe ganny bate, lot, lot, ou pa pou konnen ou. Mon annan zanfan. Mwan menm, mon'n pardonn li, wi. Nou aktres ti Laura Barra, ki ti pare pour zwe sa rol Thérèse, menm ki nou ti pe antann vre lavwa Thérèse. Laura i en madanm ki travay pour sansibiliz dimoun lo vyolans domestik. I enportan pour note pour dir i annan en kantite dimoun ki pas atraver sa bann sitiasyon, me byensir zot pa le vin devan pour zot rakonte, akoz sa topik i enn ki sansib e i tabou. I annan lezot konsekans ki arive letan ou vin devan parfwa pour koze, pour eksplike, pour rakonte sa ki ou'n pas ladan. Laura in zwe dan en video ki apel Get Out, kot en madanm pe pas atraver vyolans domestik. Sa tit Get Out, sorti, ale, i koz pour li menm. I annan ki fer remarke i fasil pour dir, me difisil pour aplike. I en keksoz ki vreman difisil pour pas atraver. Letan ou viv ek en dimoun ki sipoze ou partner, ki ou sipoze annan sa koneksyon fizikman, entelektyel, emosyonnel, e i deside abiz ou fizikman, bat ou, target ou, e ou viv dan lafreyer, i en keksoz ki pa zoli. E i fer mal, e i fer lapenn. E i annan bokou fwa ki bann dimoun i reste ladan, zot dir zot pe reste akoz zot annan zanfan ek sa dimoun, zot pa anvi zot zanfan grandi ek en lot dimoun. Me nou bezwen pran an kont ki sa zanfan osi, i santi sa trauma ki sa paran pe pas atraver. Of leaving my kids behind. Laura li menm i osi en viktim vyolans domestik. I ti zwenn son msye letan i ti annan 16 an. I ti marye a laz 19 an. Son msye pa ti tarde pour konmans vin agresiv, sirtou letan zot ti ganny zot premye zanfan. Laura i annan kat zanfan. I dir ki sa agresivite ti vin pli pir letan son msye ti konmans annan en lot partner. E sa leskiz ki ti kit ou ladan, e sa leskiz ki ou sorti ladan. Akoz mwan, fransman, mon ti reste ladan akoz mon zanfan. Mon ti anvi mon zanfan grandi ek mon partner ki ti mon msye. Me apre, ou war ou zanfan pe soufer, ou war ou zanfan pa santi li lib, ou pe get televizyon, si ou riye, ou tann en dimoun i vini, i dir ou koumsa, ferm sa bwat, i pe ekout sa bwat, ou zanfan i sorti al dormi, ou napa sa lavi familye, sa lavi familyal. Apre, tro bokou vyolans, tro bokou vyolans. E dernyen fwa, sa dimoun ti apros mwan, 7 er bomaten, mon ti pe dormi, avek en kouto. E mon ti reveye, mon ti tann mon garson pe kriy ek li, pe sey aras li sa kouto, sa kouto ti'n min pour vin pik mwan dan mon somey. E that was the final straw. So, se pour sa rezon ki mon deside sorti ladan. It's not okay. It's hard to get out. Yes. When you're manipulated out of your mind, blinded by the wrong reasoning, unable to focus logically. See, no way out. Laura i dir ki keksoz pe mars byen dan son nouvo relasyon. I ti vwar li difisil pour antre dan en relasyon serye apre sa ki ti'n pas ladan. In pran li en bon pe letan avan ki ti deside pour aksepte en lot dimoun dan son lavi. Laura pa ti rakont ek personn son sitiasyon ki ti pe pas ladan. Mon pa ti koz ek personn. Akoz i annan de lenstans ki dan sa bann sitiasyon, ou kanmi pour al dir sa bann keksoz pe arive ek ou. Ou santi, annan letan ki ou santi pour dir ou ki lafot. Tou sa bann keksoz, parey sa labi fizik i vini, i annan son bout emosyonelman osi ki vin avek sa labi emosyonel ki fer ou santi ou enferyer, ki personn ankor pa pou le ou. Si initil ou al koz koumsa, ou al rakonte, akoz dimoun pou blanm ou, ou pa konnen ki mannyer ou pou fer ek en zonm. Konmsi i annan tou sa bann keksoz ki fer ou kanmi pour al devan. E mwan osi mon deza al travay dan Sunglass. Mon lizye i anfle. Mon deza ganny pran mon latet bour dan cooker, dan trou cooker. Ganny bate ek balye zil, mon ansent. Konmsi i annan de bon pe keksoz ki'n arive, ki ou anvi bliye, ou anvi ou move on ek ou lavi, konmela mon annan en partner fantastik. Of leaving my kids behind. Laura i krwar ki kiltir Seselwa i donn lenpresyon zonm ki zot annan drwa pour maltret en madanm. Mon krwar i annan keksoz pour fer avek nou kiltir osi sa. I annan sa tandans ki zonm i dominen, me zot pa konn, zot pa ti ganny konpran ki savedir dominen. Savedir ou ki master kot ou lakour, wi, me selman i pa neseserman mean ki ou bat ou madanm, ou abiz ou zanfan, ou fer sa bann keksoz, akoz dimoun i dimoun. Demen zot mars avek sa fardo. Selman ou menm ou konman en imen, letan ou'n pas atraver sa, i kit sa mark, i kit sa mark lo ou, e i kondwir ou pour en bon pe lannen, en bon pe letan. Ou kapab dir ou heal from this thing, me selman en par avek ou, i toultan ou annan sa wall ki ou build around ou pour protez ou lekor. Ou toultan pe lo defensive. E i difisil ennler pour letan ou antre dan lezot relationship, ou napa, ou annan trust issue, ou annan sa bann keksoz ki toultan marye avek sa. Marie-Ange Dodin se li Copolia, kot i pas letan vey son pti zanfan. I osi kontan okip son bann fler. Lavi pa'n fasil pour Marie-Ange. I ti kit lakaz son manman pour li al reste avek en zonm letan i ti annan 18 an. Marie-Ange ti fer de zanfan, enn deryer lot. Ti annan zis 1 an diferans antre zot. Premye kou ti napa problenm. Apre ler ti garson ti konmans en pe dan 3 mwan, 4 mwan, ti annan en pti pe problenm. Pour en wi, pour en non, ti tap mwan en kalot. Ler ti tap mwan en kalot, deor lakour ti annan en ponnyen sopin, mon ti balans ek li anndan dan lakaz. Apre mon ti pran mon semen, mon ti mont kot mon manman. Manman ti reste en pe pli o, mwan mon ti pli ba. Ler mon'n mont kot mon manman, apre mon koz ek mon manman, manman i dir mwan ali pa antre ladan. Prezan mon tournen. Ler mon tournen, mon dir, ma desann, ma vin get mon piti. Ler mon vini, mon dir, mon pou pran mon piti, mon pou al avek. In koze, prezan in anbet, anbet, anbet mwan. Nou'n reste ankor, nou'n reste ansanm. Ler nou'n reste ansanm, nou'n la. Selman, mon'n pas martir vyolans, mon'n pas martir manze osi. Manze, annan zour manze napa dan lakaz. Ler i dir ou le 15 napa nanryen pour manze. Annan ler mon ti kapab al kot mon manman, annan ler mon manman i dir mon pa bezwen vin kot li, i pa vin soutir mwan, mon ti byen kot li. Mon'n la, be la pa larzan. Konnen ki fer ek larzan, mon pa'n zanmen trouv, ni son portfey mon pa trouve. Wi, mon pa konnen konbyen larzan i gannyen lafen di mwan. Si mon bezwen keksoz, li ki pou al rode pour mwan. Marie-Ange ti reste dan sa sitiasyon ziskan ki sa partner ti al en kou aletranze. Letan sa zonm ti deor, ti annan koze pour zot marye, me Marie-Ange pa ti enterese. Me apre ki son partner ti retournen, keksoz ti konmans mars mal. Ti annan de zour ki sa partner ti al travay e pa ti retourn kot lakaz. I ti kapab absant pour 3 zour. Letan i ti finalman retournen, i ti oule ki Marie-Ange i lav son lenz sal. Marie-Ange ti refize, ziska en zour sa partner ti dir avek Marie-Ange ki fodre i kit son lakaz. Kan mon pe dir ou, ler mon vini sorti travay, mon pa le war ou la, fodre ou'n ale. Mon ti pran mon bann zafer, mon ti anmase, mon ti met kot en vye madanm. Ler mon met kot sa vye madanm, mon mont kot mon manman. Mon dir mon manman, ler mon al kot mon manman, manman i dir mwan koumsa, tourn laba menm. Dan lakour napa plas pour ou. Marie-Ange ek son de piti ti al reste kot son granmanman. I ti zwenn en lot dimoun en bon pe letan apre. Sa enn li osi ti lanmen leze menm kan ti tape, me li osi ti ganny, mon ti rann li, mon pa ti les li. Apre pa ti zanmen tap mwan, akoz mon ti tap li ek bwat dile, bwat dile ti pet latet la. I ti al kot dokter, i pa'n zanmen tap mwan ankor. Nou'n viv koumsa, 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 ziska lafen la, letan in mor. Marie-Ange i ozordi form parti sa group ansanm avek Thérèse ki ed bann madanm ki pe pas atraver vyolans domestik. Zot zwenn isi kot Lenstiti Lantrennman Kominoter, byen koni konman SECTI. SECTI i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki baze dan kominote. Son rol se donn formasyon e konesans bann sitwayen dan kominote, plis bann madanm ki servi sa fasilite. Dan tou sa bann dimoun ki nou zwenn, mon'n realize pour dir kantite manman ki vini pe plere, papa in pran piti in al avek, yer swar in ganny bate, pa isi pa laba, sa zanfan in zour zot, i pa'n kapab dormi. Bann madanm i vini, nou zwenn ansanm e koze ki zot bann difikilte, ki bann move leksperyans domestik ki zot in pas atraver, lekel zot sa bann vyolans ki zot in eksperyanse, ki'n tromatiz zot, oubyen ki'n fer zot ditor, e ki mannyer nou kapab ed zot, vwala. Ki mannyer nou kapab ansanm diskite, ed zot, zot sorti dan sa bann difikilte, swa dan bann relasyon difisil, oubyen reste dan relasyon, me konnen dousman, dousman, ki kwa ki ou devret fer pour ki ou minimiz sa bann vyolans kot lakour. Bann fanmir i kapab osi ganny lenz ki dimoun i anmennen pour zot e pour zot zanfan. Marinella i dir ki laplipar letan, dan zot diskisyon, zot remarke ki annan en mank kominikasyon ant bann msye ek madanm e osi ant paran ek zanfan kot lakour. En dimoun i dir ou en problenm in arive, sa dimoun i sorti lakaz, 2 zour, 3 zour pa war li. Ou war? E sa i anmenn en kantite lamertim. Swa, prezan li deryer, i pe koz, i pe donn sa lenformasyon piti deryer, i pe donn sa move lenformasyon. Ki fer ki ler sa dimoun i reaparet, napa koze la, i annan koudpwen, ouswa kouto. Kantite dimoun in dir nou, montre nou mark lo zot. Marinella i dir ki zot ti a kontan plis dimoun i servi fasilite ki SECTI, Seychelles Community Training Institute, i met a zot dispozisyon. Parfwa i osi annan bann eksper ki vin fer kozri. Dan nou fer bann sesyon, sakenn i ganny son sans ekout kanmarad. I annan, la dan sa group la, zot in aprann en kantite zot kanmarad. I annan dimoun dan son pe eksplike, i menm dir ki mannyer i ti fer pour keksoz tel keksoz arete kot li. Mwan ki'n fer, menm si relasyon pa bon, pour lager arete. Me ler sa i pase, en lot dimoun ki pa ti konnen, i aprann. Marinella i fer resorti ki ankor annan sa eleman lakanmizri parfwa ki anpes dimoun vin devan. Sa ki nou, bann ki nou pe fer, se nou ki bezwen plito, ler nou ti pe koz ek enn, idantifye e alor met zot lo progranm. I napa dimoun ki volonterman vini li. Sa i pli difisil. Ant ou war en dimoun dan son pe pase, i a koze, i a dir ou, mon'n ganny tel problenm, ouswa se dimoun i vini, i lev son, ou montre ou son lazanm en mark. La ki ou konpran, dir, be ou, prezan la ou a dir li, be ou konnen kisisa sa? Ou konnen fodre i annan sa? La i a dir ou, a, be mon a vini, mon a zwenn. Li menm li pou vini dir la, i pa konnen. So, alor mon dir, si ti annan plis madanm e zonm osi ki pas dan bann sitiasyon ki vini, nou ti a fer plis progranm. Parey mon pe dir, nou pa fer zis la, nou kapab sorti, nou al zwenn zot kot zot ete. Eski sa kiltir kanmizri ankor egziste? Pour en kantite dimoun, wi. Me dousman, dousman, atraver sa bann nou war i pe ale. Pa bokou, me selman kanmiz an li menm li, akoz nou, mon'n zwenn strata dan sosyete ki pas atraver vyolans. Me ki li pa vini, me selman i ganny sans rakonte, fer ou konnen, i malere, parski sa dimoun i tromatize. Si ti kapab vin zwenn sa bann laklas, i ti, parey mon war, en kantite dimoun i ganny ede, akoz ou santi ler i vini, i ti tense, figir eg, me ler i ale, ou war li, i annan en sourir, oubyen i dir ou, selman i kler, konmsi mon kapab ganny enformasyon, mon konnen koman pou fer, mon konnen koman sitiasyon i ete. Chantal Cadeau i travay konman travayer sosyal prensipal kot Departman Servis Sosyal. Fodre dir ki avek Lalwa kont Vyolans Domestik ki Lasanble Nasyonal ti aprouve an 2020, me ki ti vin an fors nek lafen 2023, an 2020, bann ka ki enplik vyolans domestik ant fanm ek zonm ti sorti anba Zafer Sosyal. Se Minister Lafanmir ki aprezan annan sa responsabilite. Me Departman Zafer Sosyal i ankor donn latansyon bann zanfan ki viktim vyolans domestik. I annan serten pouvwar ki direkter servis sosyal i annan anba sa Act an ki konsern bann zanfan. Ok? Si en zanfan petet in witness en labi vyolans ki'n arive kot lakour, e sa perpetrator i swa son paran ou menm manm fanmir, servis sosyal pou bezwen entervenir pour asiste, pour fer bann prosedir an relevans avek bann investigation. Zofisye Zafer Sosyal i travay avek lezot lazans pour prepar bann rapor lo vyolans domestik si i enplik zanfan. Sa bann lezot lorganizasyon i enkli Departman Lapolis, Biro Attorney Zeneral ek Minister Lafanmir. Zofisye Zafer Sosyal i osi al vwar sa zanfan kot lakaz si neseser. La nou pou entervenir, nou pou vwar sa zanfan, nou pou fer nou bann assessment neseser, byensir avek konsantman sa paran, nou bezwen ganny son konsantman. E la depan lo gravite sitiasyon sa zanfan. Si nou bezwen, nou pa travay nou tousel, si nou bezwen pour nou kapab refer sa zanfan avek lezot lazans konsernen, pour byensir donn li bann servis ki i bezwen, la nou pou fer li. Me selman avan tou nou bezwen fer en assessment lo son sitiasyon. Me par kont osi, si annan nesesite ki sa zanfan i vreman dan danze, e nou vwar petet sa fanmir kot i pe reste i pa bon pour li kontinyen, tanporerman i bezwen ganny retire, la i pou devwar servis sosyal pour nou, ansanm avek fanmir, ansanm avek bann lezot lazans pour nou rod en alternative placement pour sa zanfan. Eski sa i ariv souvan? Wi, i arive ase souvan kot nou bezwen retir en zanfan akoz i annan serten problenm dan lakour, me selman i annan bokou fwa ki nou kapab fer bann medyasyon ant bann fanmir menm, kot sa zanfan i kapab bouz tanporerman dan en manm fanmir, me dernyen rekour, si napa manm fanmir ki pare pour kapab abrit sa zanfan, i pou al dan en homes. Chantal i dir ki nenport dimoun ki vwar ou ki konnen ki en zanfan pe pas atraver vyolans domestik, i kapab raport sa kot Zafer Sosyal. Si en dimoun i pe vwar en zanfan pe ganny maltrete, parey pe ganny bate, nou annan nou Children's Helpline ki 116, ki zot kapab call pour raport sa lensidan, e la en travayer sosyal ava fer bann investigation neseser. Si sa dimoun i pare, dir, be mwan, mon ti a kontan ler zot pe fer zot investigation, zot dir mwan ki'n refer. La nou ava dir, me si sa dimoun i le reste anonim pour bann rezon varye, la nou pou kit son referans anonim. Minister Lafanmir i fourni counselling, konsey ek gidans pour bann viktim vyolans domestik. Menm dimoun ki komet vyolans domestik i kapab vini pour sa servis sipor sikolozik. Shamira De Comarmond i en zenn sikolog dan lekip ki travay avek sa servis. Nou fer counselling avek zot. I mars dan diferan staz li. Premye staz, i nou fer intake, sa i apel ler nou pe ranpli en form kot nou pran zot bann detay personnel, nou pran zot detay dan lepase, si zot in deza ganny counselling avan, ti annan okenn problenm medikal, e osi fanmir ki zot reste avek, zanmi, tou sa, pour nou konn sa dimoun en pe pli byen. E la, epi i ganny appointment avek en counselor oubyen sikolog. E dan son counselling, nou konmans avek en assessment. Sa i ler nou analiz sa dimoun. Nou regard li ki mannyer i ete as en dimoun li menm, dan lepase mannyer i ti ete. E konmsi as a counselor, nou pe esey konpran li nou osi. La nou pe get pour nou get to know the person, sa dimoun. Sa i lasal kot bann konsiltasyon i deroule. Sa ki vin rod led i asiz lo sa sofa. Parfwa i annan plis ki en dimoun si zot konsernen avek menm ka. Shamira i dir ki parfwa zot donn bann viktim serten travay pour zot al fer se zot. En dimoun ki pe sibir vyolans domestik i kapab telefonnen nenport ler ki zot bezwen sa servis. Nou ganny bann call, sirtou nou helpline apre ler aswar, granmaten nou ganny bann call distress koumsa. E lo nou par, nou either dir sa dimoun, eski ou kapab fer lot call pour call lapolis, si pa kapab, nou fer sa call, nou dir lapolis, nou ganny sa non, sa nimero, kontakte sa dimoun si ou kapab. Shamira i eksplike kan ki en viktim i ganny refer avek en sikolog oubyen avek en counselor. Sa madanm oubyen sa msye, toulezour i ganny zoure, oubyen i ganny threaten, la nou kapab donn en counselor e nou annan bann ka kot mon kapab dir en madanm pe ganny trangle, pas out preski pour li mor, ouswa i menm ganny pike kouto, i ganny sa ki nou apel PTSD, kot post traumatic stress disorder, li, kot pli tar sa dimoun i pa kapab dormi, lazournen i per pour marse, la nou anvoy li kot en sikolog. Dyalog an Direk in al fer letour dan de distrik, Roche Caiman, Perseverance, pour vwar avek enn de zabitan si kot zot pe reste parfwa i annan vyolans domestik. Pa bokou dimoun ki anvi donn zot lopinyon. Nou zwenn Marie-Hélène ki reste dan en kantour Roche Caiman. I souvandfwa vyolans kot lakour menm, ant zonm ek fanm, konmsi, sirtou dan zot bagarde, ou konpran? Sirtou apre letan bann dimoun ki kot lakour pa korporel, zot dan bwar, ouswa zot tonm dan lalkol, ouswa dan drog, se koumsa ki souvandfwa ou war vyolans domestik i konmanse. Marie-Hélène i dir akoz ki dapre li, dimoun pa pare pour koz lo vyolans domestik si zot en viktim. Bann madanm parey mwan pa pou kasyet pour vin devan, pour vin dir ou, akoz i annan en ta vyolans domestik Sesel. En ta, en ta, en ta, selman i ankor kasyet. Marie-Hélène i donn son lopinyon akoz zonm osi pa oule koz lo vyolans domestik. Bon, pe zonm i ganny bate, selman zot kanmenm, zot vin devan, zot gard de sitem, pa konnen akoz selman. Me selman zonm, si ou santi ou pe ganny bate avek fanm ou, fodre ou vin devan ou osi. Nou al Perseverance kot nou zwenn Christiane Laboudalon. Wi, vi ki en gran vilaz, en, mon sirman krwar pour dir i annan, me selman i pa la, i pa lo sirfas. Nou pa pe vreman rankontre bann fanmir, bann dimoun ki pe vini, ki pe rakont ou vreman pour dir pe pas atraver, me selman ler ou antre dan dyalog avek en dimoun, zot pou dir ou, wi, mon pe pas atraver en sitiasyon. Me selman ler ou pou fer vire lo vilaz, ou pa pou tro vwar. Pour Christiane, i annan diferan rezon akoz en dimoun pa oule koz lo vyolans domestik ki i pe pas ladan. Petet osi en kote li ki annan sa problenm ek li menm, e petet osi sa konfyans ki i napa pour li al fer lapartaz ki i pe pas atraver. E kan mon vini, mon pe rakont ek ou, demen bomaten mon tann mon konversasyon in ariv dan zorey en lot dimoun, dan en lot landrwa kot pa merit arive. Christiane i osi montre katesis dan lekol. I dir ki i kapab remarke si en zanfan pe pas atraver vyolans domestik. Ou pou war atraver zot latitid, zot partisipasyon dan lekol osi i abese. Apre zot annan sa agresivite dan zot. Ouswa osi, ka bann zanfan ki gard silans. Ler ou dan laklas ki ou pe fer delivre leson, ouswa ou pe apoz zot, lakour pou konpran pour dir sa zanfan pe pas atraver en bann sitiasyon. I annan zanfan i dir ou, manman i lager, ouswa frer, ser dan lakour, ouswa i lager, ouswa zot manmi pa la, ouswa i annan lalkol. Nou al kot Jacqueline Constance, ki tre okipe se li dan lakwizin. Jacqueline in travay konman en gard sekirite pour 11 an. I fer 40 an depi ki i pe reste isi Roche Caiman. Selman plizoumwen parey bann dimoun ki fimen en kantite ki fer sa bann vyolans koumsa. Parey ler zot fim drog, kwa, koka, prezan zot fer sa bann keksoz koumsa. Akoz mwan, trwa kar ditan, mon en viktim ki mon'n pas dan sa sitiasyon avek mon msye. Wa, mon'n deza pran kouto pik li. Mon ti pre pour touy li, ou war. Be apre mon'n asize, ler in re-come back, mon'n koze, mon'n dir li, so dan bann sitiasyon fodre nou arete. Akoz once ou lev lanmen pour tape, mon tyonbo zouti. Non, i pa zafer lapolis, i pa'n met mwan ankour, konmsi pour al ankour, pour al zize. Zis nou'n asize, nou'n dyaloge, nou'n koze. Jacqueline fek aret travay akoz i dir i fatige travay aswar. En zour i ti'n sorti travay, letan son msye ti konfront li ek en kalot lo bus stop, 7 er bomaten. Sa zour i ti'n travay tou lannwit. Ou pa ti per ou a touy li? Mon ti per pour mon touy li, be selman lakoler. Mon pa kapab kontrole, ler mon ankoler, mon pa kapab kontrole. Konmela Jacqueline i konsantre dan son pti zarden fler. I al vann fler bazar pour li ganny en reveni. Jacqueline i annan sis zanfan ki zot tou in gran. I ankor pe reste avek son partner, menm apre sa lensidan. Menm bann vwazen i konn karakter Jacqueline. Ti tap mwan ler mon ti sorti travay lo bus stop devan tou dimoun. Ti tap mwan kalot dan mon figir koumsa. Prezan mon sek, mon rase dan mon sak. Kwa, ou ti mars ek kouto? Wi, mon ti mars ek zouti akoz mon travay aswar. Mon defans, mon servi lo li, wi. Wa, konman i tape, mon rase, mon donn li. Mon ti tap li kote gos dan ledo. Manm Lasanble pour distrik Roche Caiman, Audrey Vidot, dan son post, vyolans domestik i enn bann problenm ki bezwen donn latansyon. I annan ka kot mon annan zabitan ki'n resevwar labi fizik avek zot partner, madanm espesyalman, ganny bate avek son partner. Apre nou annan sa bout lo kote emosyonnel, kot bann parol verbal, oubyen lafason ki mannyer ganny trete kot lakour, ganny inyore, i annan sa bann sitiasyon ki zot in pas atraver. Me par kont osi, pa zis ler zot vin war mwan dan biro. I annan bann dyalog ki mon'n fer avek bann diferan groupman dan distrik. Kot letan nou, espesyalman nou bann madanm, konnen letan nou dyaloge, i annan ki partaz en pti pe lo sa laspe vyolans domestik kot lakour, kot petet i annan zot ki'n vwar kot lafason ki mannyer en partner pe tret son madanm kot lakour, sa lanvironnman kot zot reste, ki swa zot tann zoure, dispit, oubyen zot tann i annan lager, kot parfwa petet i annan de ka kot lasistans lapolis in bezwen ganny involve. Onorab Vidot i koz lo ka spesifik kot i zwenn sa viktim. Parey i annan ka kot ler mon'n dyalog avek sa dimoun, i eksplik bann konstrent ki gannyen avek son partner, e defwa kot petet si in vini, i anba lenfliyans sibstans, kot in verbalman agresiv, e kot in war in bezwen telefonn lapolis pour lasistans, pour sey met en pe lord ek lape kot sa lakour. E dan bann ka kot i annan bann sitiasyon parey, sa dimoun i swa in call mwan atraver telefonn, e dir mwan in ariv tel bann lensidan, mon demann li si in ganny kontak avek lapolis, i dir mwan wi, lapolis in vini, in vin met en pe lord, en pe lape, me par kont, i ekspekte pour annan bann sitiasyon parey. E mon bezwen advise li, eski ou pare, akoz pour ou vin devan, pour ou rod led, pour ou kapab ganny sipor neseser. Onorab Vidot i koz lo lakanmizri ki anpes bann dimoun vin devan. Swa i annan sa lakanmizri, petet i pe mazin, i pe pas dan sa sitiasyon, i pe mazinen petet komanter ki dimoun a fer anver li, oubyen i abes son self-esteem en pti pe. Apre i annan dimoun ki petet li, i kapab in pas ladan, in pran li serten desizyon, in move on, ki petet in separe ek sa dimoun, oubyen kekfwa in nobou kapab adres son sitiasyon la avek sa dimoun, in nobou kapab petet arete dan sa sitiasyon vyolans domestik ki i pe pas ladan, ki prezan se en moman dan son lavi i anvi move on. Me par kont, i annan dimoun ki i tris. Kekfwa i ankor pe pas dan sa bann sitiasyon, me i pa ankor petet ganny ase sa sipor pour li vin devan avek, oubyen konnen kot i pou ale pour li kapab tap sa laport, rod sa gidans neseser e vwar pour dir i pa tousel. Deshi Labastienne i manm Lasanble pour distrik Perseverance. li osi partaz son pwennvi lo vyolans domestik. I annan bann madanm ki sibir vyolans domestik atraver zot msye. I annan msye ki vyolans domestik i vin dan en lot fason, e li son sitiasyon i vin lo kote lozman, bann zafer kot zot annan lakaz ansanm, apre kot i vin, kot keksoz i tonm, i pa marse, e la i vin en lot form labi. E apre nou annan lo kote zanfan menm, ki zot zanfan, zot ganny abize atraver zot paran, atraver manman, ki bokou ka in vin devan mwan. E sa bann ka i vin kot sa manman, i pe abiz son zanfan lo baz akoz li i pe siport son msye oubyen son partner. Prezan de letan ou demann zot, be eski ou'n met sa ka devan lapolis? Zot dir ou non, mon pa le al mete akoz demen i pou vin pli pir, mon kapab ganny plis abize, e sa, petet sa letan kot nou la dan lakaz ansanm, kot sa sitiasyon i devlope. Ler ou pou mazin apre pour tay lapolis, oubyen si en neighbor pa pe tande pour li call lapolis, keksoz i vin pli pir. Mon krwar i annan sa laspe lafreyer ki par ler zot pa oule involve lapolis, zot plito sibir an silans. E andeler zot vin kot ou, zot vin rod en pti pe sa advice. Onorab Bastienne i dir ki annan zanfan ki vin vwar li pour koz lo vyolans domestik si zot enplike ladan. Annou pran en zanfan, annou konmans ek zanfan anba laz, ki ler i dir ou koumsa pour dir mon'n ganny bate, i vini i pe plere, yer swar mon'n dormi deor, manmi pa'n demontre anndan. Prezan ou pe demann li, be ki ou'n fer? Akoz annan bokou keksoz ki annan son lakoz. Ki ou'n fer ki ou'n ganny bate, ki ou'n ganny reste deor, ou'n dormi deor? I pou dir ou, a, manmi pa'n oule mon antre anndan, in dispit ek mwan akoz mon'n mal koz avek mon boper, oubyen boper li menm li i annan serten rankin ek mwan, in koz manti ek manmi, e manmi i ekoute. Konmsi laplipar kot en zanfan i vini, i vin pler ek ou la, i vin rod en sipor, se ki sa manman i swazir sa boper over son zanfan. E la bann ka koumsa, toultan nou refer avek sosyal. Nou met devan sosyal, e nou fer sa social officer konmsi zwenn ek sa zanfan, pour li koz ek sa zanfan, pour li gete dan ki fason i kapab anmenn en lape. Koumsa. E parler andeler nou menm pran lo nou menm kot mon, petet mon ale, mon vizit sa paran, mon al en pti kou, ou mars en kou, ou zwenn ek li, ou koz ek li. Me andeler li osi, sa paran i defann son lekor dan en fason, i dir ou, be sa zanfan menm ki li osi i annan en problenm, i en zanfan ki i naughty, isi laba, ler mon koz ek li, i reponn mwan, bann keksoz koumsa. Konnen, toulede kote, i annan sa enn ki li i abize, i annan sa enn ki li i defann son lekor. Onorab Bastienne i konfirmen ki bann zonm osi i fer fas avek vyolans domestik, menm si bann ka koumsa i bokou pli rar. Sak sa bann mesye ki'n vin war nou lo kote labi la, zot ganny abize, zot in pran lakaz konman en koup. Mesye pe kontribye, madanm i kontribye en fason, mesye en fason, be i ariv bann ka kot ler zot ganny zot pti diskisyon, sa madanm li, i dir ou in ganny ase, i pou sanz lock lo laport, i pou met sa mesye deor, i pou met lenz deor, i pou dir ek li ou pa pe antre dan sa lakaz. Mon nepli annan sa lanmour pour ou, mon nepli anvi viv ek ou, ou pa pou antre la. E menm, i annan ki'n menm anmenn son lot dimoun la, e li sa mesye i la. Me pour mwan sa i en ka vreman, vreman danzere kot i kapab ariv en gro katastrof, en gro lager, en gro sa. Me apepre zot vini, zot koze ek mwan, me donn mwan advice ki mon pou fer. Akoz mon annan par dan sa lakaz mwan osi. Onorab Bastienne i krwar ki dan sa anviron 1600 lakaz, kot i annan anviron 6000 dimoun ki annan dan son distrik Perseverance, i annan dimoun ki pe sibir vyolans domestik, me pa pare pour koz lo la. I annan bokou dimoun ki pas atraver vyolans domestik ki kasyet, ziska ler in tro tar. Menm ou pou war en dimoun i pase, en mark lo son figir, or en gro kot lizye, ou dir zot, be la ki'n arive. I pou prefere servi mon'n tonbe oubyen mon'n bat mon figir dan laport. I pa pou vini pour dir ou fran, be ou konnen pour dir yer swar in ariv en pti bagar ant mwan ek mon partner, in tap mwan. Mon krwar i annan, zot met sa konmsi pour zot sa, pour zot akont zot soufrans, i vin en kanmizri pour zot, en baryer. En ler mon krwar akoz nou pa pare pour nou ekoute, nou pa pare pour nou share nou soufrans, nou problenm. E ler keksoz i agrave, e ler i agrave, i vin move, i vin lanmor, i vin al lopital, al, zis akoz nou kasyet, nou pa anvi, nou pa le koze. I pa en size ki nou koz ase. Ziskan ki en mert i arive. Wi, nou swete ki zot konpran pour dir anpese ki ariv en staz kot en dimoun i perdi lavi. Laura i koz lo lenfliyans ki rezo sosyal i annan. Parfwa, mesaz ek portre ki sirkile lo Facebook, WhatsApp, etsetera, i kree baryer ki anpes dimoun koz lo labi vyolans domestik ki zot pe fer fas avek. En bann keksoz i pase lo la ki pa ni neseser, bann keksoz en ler ki pa ni gou, mon kapab dir, e dimoun i koz ou menm. Annan dimoun ki tann en keksoz ki pa neseserman vre lo ou, dimoun i koz ou menm. Tou keksoz konmsi, Richie, dimoun i koze. So, i nepli annan sa konstrent ki, si dimoun pou koze, pou koze. So, koze. I en keksoz ki'n arive e i vre. I en keksoz ki pe pase dan lasosyete. E out there, i annan bann lasosyasyon, mon konnen, ki ed sa bann viktim, msye, madanm, e i annan menm bann lasosyasyon bann msye, ki mon krwar i ed zot osi konnen ki mannyer pour gid zot lakour, bann keksoz koumsa. E mon krwar i annan keksoz i bezwen fer osi pour bann ki ankor pe grandi, pour pa annan sa tandans pour al dan sa direksyon demen, pour konnen ki mannyer nou tret en dimoun ki vin nou partner. I annan en poursantaz, en 50% ki i annan sa konprenezon, i annan sa empathy ki pare pour donn sa sipor. Me i annan en bout, zot pour zot, konmsi parler, zot krwar pour dir sa i gou. Zot pou fer li vin, zot pou al aranze, zot pou al met en bout an plis. Zot pou fer sa dimoun feel bad, feel small. Prezan la menm ler parler i kree kot sa dimoun i antre dan son lakour ki i pou plifere manz andan ki ale dir. Selman lasosyete, mon krwar, wi, mon pou dir i mank en pe latolerans. Akoz, sirtou konmela ek rezo sosyal. Sirtou konmela ek rezo sosyal. Zot tant pour zot pran maler en dimoun, zot fer li vin en sort of, konmsi en story ki gou. Prezan, no wonder, ler nou pou rode akoz en dimoun parler, parey mon dir, i pa oule vin devan, i pa oule rakonte son soufrans. Akoz sa rezo sosyal la, i plifere, rezo sosyal i annan son bon kote li. I ti la pour nou annan sa ledikasyon, pour nou anmenn bann bon keksoz devan, bann bon kontribisyon. Be ozordi nou pe servi rezo sosyal pour nou denigre dimoun. Chantal, ki annan de lannen leksperyans avek bann viktim vyolans domestik atraver son travay, swa avek bann koup oubyen avek bann zanfan, i donn son pwennvi. I pa fasil akoz fer krwar nou pran en legzanp, en koup, en msye ek en madanm, ki sa msye pe bat sa madanm tou lazournen, e i pe viv dan serten lafreyer. E li sa madanm li, i kontan son msye. I kontan son msye, ki fer ki i le rod led, me i pa fasil pour li vin devan. Swa i vini, apre sa msye i retournen, i kazol li, dir li, be annou retournen, keksoz pou sanze, mon pou pardonn mwan. I pardonnen li, madanm i pou pardonnen. E petet en lot zour, i kontinyen repete. Sa i bann ki nou dir bann cycle of violence, i pa en keksoz ki aret zis la deswit, i kontinyelman akoz sa i son natir li menm li sa domestic violence. So, i kontinyelman repete, e sa dimoun i bezwen annan sipor, i bezwen annan lafors manm fanmir, son zanmi, ou bann lezot dimoun dan lakominote, bann lazans ki donn servis pour kapab ed li, pour li kapab resorti dan sa sitiasyon. Ankor annan lakanmizri? Wi, i annan lakanmizri, i annan lakanmizri, i annan lafreyer, akoz petet en dimoun li, i pa anvi son problenm, i pour li, i prive. I pa kontan pour li anmenn li vin piblik, akoz once ki ou pe al involve ek lapolis pour fer ou case lapolis, ou pou al ankour, i vin en keksoz piblik. Me selman i ankor annan bokou travay ki nou devret ganny fer lo sa sitiasyon pour nou tir sa lafreyer, kas sa baryer. Sak fwa nou vwar enn sa bann portre koumsa, i fer nou rapel ki vyolans domestik i ankor egziste Sesel. I menm napa okenn siny ki i pre pour arete, byen okontrer, akoz malerezman, i pa en problenm apar, Souvan i konekte avek nivo ledikasyon, labi lalkol ek lezot sibstans ek lezot problenm sosyal. Dan telman bokou relasyon, lanmour eksprimen par anbrase ek kares i ranplase par tape, kalot, trangle e menm en partner ki sirvey mouvman oubyen aktivite telefonn sa lot. Me okenn form vyolans oubyen persekisyon domestik pa akseptab. Si ou pe eksperyans labi domestik e ou per ou partner, oubyen ou santi i pe esey kontrol ou, pa oubliye, i pa ou lafot e napa laont pour rod led. I kapab paret en pa difisil pour pran, me ou kapab ganny sipor e ou pa tousel. Tou sa bann pwen pou monte dan deba Dyalog an Direk demen swar lo SBC 2, avek sa tenm, Ler lanmour i transform an kosmar. Pran par dan Dyalog an Direk ou osi. Telefonn nou lo 4324524 oubyen SMS nou lo 2520 170. Met 170 komansman ou teks.